Club Junta, building better Africa. Kuwalankhulirabe ya Malawi mu dziko la manjanjawidi, dziko la atsogoleri onama amene akupitirirabe kumanyamula anthu m'malole, kumaononga ndalama za nkhaninkhani zimene zikanatha kuwathandiza anthu ena amene somwena akudwala. Kunja kunotu kuli anthu amene akudwala mochuluka kwambiri, ndipo akulephera kupita ku chipatala za kunja chifukwa chonena kuti kunja uko kati ku India kuli mavuto azangongole. Boma ili lili ndi ngongole kopsa ku zipatala za kunja, moti anthu ena amene analipa listi yokuti azipita kunja ku zipatala adakadwalabe ndipo akufera m'makomo. Yeti ndalama zikungoonongedwa. Ndalama zimenezi akuononga zichakwerazi akanakhala kuti akuzitenga mwa nzeru ndi kumanga chipatala chathu konkuno monga mmene wachitira uja amachedwa kuti Tomu Mpinganjira, munthu wokuti si boma koma wamanga chipatala chake ku Blantyre cha kansa. Anthu akuthandizika kumeneko. Boma lathu limangoziwa kukamba nkhani, koma kuti athandize Amalawi sangawathandize. Alibe welfare yeniyeni. Lero ali bize kunyamula anthu m'matraki, yeti omweomwenso aperekaso warning, aperekaso chenjezo kuti anthu andale asamanyamule anthu a Jacob Hara, anduna za transport, kunena kuti ati anthu asamanyamulidwe m'malole kupita ku misonkhano ya ndale. Yeti makape omwewo ndi amene akumanyamula anthu m'maatiki. Atiki tusinyamulatu anthu, atiki imanyamula katundu, iwo ndi akuanyamula anthu m'maatiki kumakazazisa ngati mene kunali Zulu ngati ku Mzimba, kuwazazisa stadium yosatha kuichita decorate stadium ija ati anthu asayione, kuichinga ngati akuichita decorate ngati ndi pa ukwati, kuti ati anthu azazemo. Akazazamo mu stadium yaing'onoyo azinena kuti koma ndiye MCP ndi anthu akuikonda, koma ndiye mukuzinamizatu chifukwa anthu anapanga kale chisankho chawo. Inu chimene mungapange cha nzeru programu yanu yobera musayisiye, chifukwa chimwene 1-on-1 kuti inu mukapikisane ndi anthu amizofuna zawo. Mbwe olo mutakhala kuti mwasamba mankhwala motani sizingatheka anthu sangakuvotereni, koma inu mupangebe programu yobera. Lero tili ndi nkhani zikulu ndipo tiyenda kuja kumatchedwa ku MRA tikaoneko mavuto amene aliko, amene akukumana ndi anthu ogwira ntchito kumeneko ku MRA chifukwa cha usogoleri umene waza Lazarus Chakwera komanso Commissioner General wa kumeneko. Tikachoka kumeneko tipita ku Malawi Blood Transfusion tikaonikireso mavuto amene ali kumeneko. Tikachoka pamenepo tikwera ndege ulendo wautali kupita ku South Africa kuti tikaoneso mavuto amene akukumana ndi Amalawi makamaka mu ndende chikhaliye nicho anthu amene anatumizidwa kuti akayang'anire ziko lino kumenekoko ali Kongo, koma palibe chimene akupanga. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti siku limene takhala tikuyidikirira lija ndi mawa, limene atsogoleri azipani zosiyanasiyana ati akayambe kupereka mapepala awo kumeki ku BICC. Mkatikati moto muli anthu ena a genuine amene akupitadi kukapereka mapepala ndi mtima wawo wonse. Ndiye muli manjanjawidi momo zisiru zina zangopasidwa ma 10 miliyoni kukalipira kumekiko ndi cholinga kuti ati agawe mavoti a opposition asawine, iwo awine. Ndithokoze kwambiri kwa amene mukupita kukapereka mapepala anu ndi mtima weni ofuna kuthandiza Amalawi, ngakhale opposition yathu ili very weak kwambiri. Ndikuganiza kuti zimene zimwina inu atsogoleri mukudziwa mmene Amalawi akuzunzikira, ndipo si inalinso nthawi yokuti muzipita kumakapereka wina aliyense payekha. Munayenera mupite ngati a block. Izizi palipo za round 2
munayenera kumenya kamozi ndi kamozi. Ziko laling'ono lomvesa chisoni, ziko losauka, koma azisogoleri ambiri mbiri osagwirizana osapanga chinthu chimodzi. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Ndiye ndikufuna inu Amalawi kuna kulikonse kumene muli mupemphere. Chifukwa zina zitu si chabe tuya, zina zindi sataniki, zina zindi za kumidima. Chikuwapangisa anthu awo kuti asagwirizane mwina opposition wa apeperedwa ndi mpweya wa satana, asambiridwa mankhwala. Tikunena pano ena, tikunena pano ali m'manda kale, analowa zana iro uko chakukasiya uko, analowa zana m'manda. Ati ndi nyawu akuluakulu wandale ati kupangira ati zisankhozi kusambira mankhwala ndi mafumu kumeneko. Koditu inu tumusamangoziona ndale zitu masana kunja kukaja. Muzipani mumuli anthu akukhwima koopsa, ena akuchita kuphera anthu, ena akuchita kumakagona kumanda, ati kukhwimira ati zisankho. Ndizi zikuwapangisa a opposition osagwirizana. Amakhala kuti anthu ena ake apanga zinthu zoopsa. Ena tikunena pano anasiya kusamba, ena kuchapa nkamwa, ena anasiya kukhala ndi limodzi ndi azikazi awo, ati pakana zisankho zizathe awine zisankho. Ena amapha ng'ombe ija ikavunda, mbuzi zake zija azizidya nazikazinga mbuzi za ng'ombe. Kutero kuti chisankho ichi anthu ambiri sitikudziwa ya. So siku lija ndi mawa titi tione madrama eni. Drama ija imapanga manganya kapena wini kweja imene lija ndi chabe, koma drama eni ili mawa, ikuyamba mawa ku BICC. Tiziona zinthu zimene sitinazione, kaziko kosauka, anthu aje osauka, anthu aje opempha, koma nditu kaka osagwirizana. Mulungu atiyendere mwapadera chifukwa ziko ili ndilotembereredwa. Satana anayenda wapansi kuchokera kunsanje pakana kuchitipa kota kafika kunchinji kuyenda wapansi. That is why Malawi munomo asogoleri athuwa akuchita kuoneka kuti chimene akubwerera ndi ndalama. Azisogoleri ambiri wakufuna makobiri, palibe zokuti ati akapena welfare ya anthu. Ayi, wina iwe ukupita kumakapereka mapepala ukuziwa kuti iwe ndiwe kape kwambiri, palibe amene akukuziwa, ndipo wekha amene ukuziwa kuti sunga wine, ndipo palibe amene angakupase mavoti, koma uchisiru basi wofuna kukonda ndalama kuwasiya Amalawi mbuyo koma kufuna makobiri pasogolo. Ndeti tikupempha Mulungu kuti kwa amene mukuziwa kuti simukupita kumeneko ndi mtima weniweni, Mulungu akutemberereni, mukakomoke kumenekoko, mukagwe zifufu kumenekoko. Inu ndinu zisiru kwambiri. Ati kumayima independent koma anthu palibe amene akukuziwani. Ena ndi ali ndi zipani zawo koma apasidwa ndalama so ndi boma. Ziko lomvesa chisoni kwambiri. Lero tilankhulako za mavuto amene akukumana ndi anthu ku MRA. MRA ndi bungwe lotolera misonkho, ndipo kale ndi kale ukwati munthu ukamamva kunena kuti uyu akugwira ntchito ku MRA, umaziwa kuti amene idi ndi mamuna. Ikukongola MRA, ili bwinobwino MRA, ikutolera ndalama zimene zothandiza Amalawi. Koma lero ku MRA yasanduka sabano ya MCP. Oti Commissioner General amachitatu kumayendatu every week, every day, kumapita kumakwera ndege kumapita kunja. Andichomvesa chisoni nchonena kuti Commissioner General wa MRA masiku ano waamba kumayima pa gate. Ikamakwana 7:30 ndikumanena kuti iwe ngati mwana wa sukulu, iwe wachedwa, iwe iya suna chedwe. Yeti president wanuyo ananena kuti paja ntchito anthu aziyamba 8 o'clock. Akangofika munthu 7 asanafike 7:30 akuyamba kubweza anthu. Kodi zilikotu inu Amalawi mudziwe kunena kuti chaka cha boma chimatha mu April, andi MRA ngati bungwe limene limatolera misonkho komanso kusunga ndalama za Amalawi. Mwezi umene huu mastafu ose samalipidwa, amazamba kulipidwa mwezi wa May ndi arrears. Andiso amayeneranso apange aoneso masalary kuti kodi restructure kapena masalary ali bwanja akuachita align bwanje masalary. Chomvesa chisoni leroli nchonena kuti anthu ambiri akhumudwa ku MRA.
apezeka kuti apasidwa maenvelope owenjezeredwa ndalama oyikidwa m'mapozishoni osiyanasiyana, koma ngati usali wa MCP iwe chako kulibeko. Anthu ayenjezeredwa ma 1 million grade yomweyo, anthu kuachita promote ena osachita promote, anthu okuti agwira ntchito kale, ena kumayenjezeredwa ma 11,000, ena ma 10,000. Izitu ndi realitetu paja ine sinimangonena tunkhani zopeka iya. Muafuse abale anu amene akugwira ntchito ku MRA akuuza ni kunena kuti aboni kalindo akunena zona, tayenjezeredwa ndalama, koma amene ali wa MCP achita kusankha enawo ayenjezera salary yawo pamwamba 1 million. Enawo amene osaziwikawo makapewo amene akutengedwa ngati si IMCP kapena si abale yawo ndiye akuyenjezeredwa ena ma 10,000 munthu. Ndalama zimene mukugawa muje ma state houses simungathe kuganizira kuti anthu ena aja akugwira ntchito yotamandika ndiye ayenjezere ndalama. Lero mukutenga ndalama ndikumapasana nokha, ndipo anthu amulira Busy Commissioner General Busy kuja anali munthu akuchita kumanena aku MRA kuna kuti sha tikanaziwa zikanakhala kuti malamulo wa malola Busy akanabwerera. Busy anali munthu, anthu amulira Busy kumene muli a Busy ko Mulungu akudaliseni. Anthu akuliri akukumana ndi akuphula njwera za moto ku MRA pomwe nthawi yanu zinthu zinali bwino kwambiri. Andi izizi zipangisa kunena kuti ziko lino lisiye kutolera ndalama zambirimbiri zimene anayenera kumatolera kuthandizira anthu, chifukwa anthu sipano se alibeso sali ni motivation. The motivation is no longer there. Chidwi kulibeko makamaka department yotolera zinthu ndiye kuti anthu amene aswayidwawo azingopita kumjango maka kupanga zinthu, kumatenga katundu, kumatenga ndalama, kumangosiya m'matumba mwawo, chifukwa chonena kuti ku MRA kwavunda kwambiri. Nkhani ina yachiwiri imene tikufuna kukambirana pano ndi cha bungwe lija limatolera magazi, Malawi Blood Transfusion. Anthu akumenekoko akuzunzika kopsa. Management yakumene kuyafika kumaitenga ngati MBTSO ndi yawo, kuitenga ngati ujeni personal property. Mabwana ake olo kuwafusa kapena kuwauza madandaulo akumakuuza kuti ukhoza kunyamuka kumapita kwanu, mpando wako udikhoza kumpezerapo munthu wina. Olo kuti anthu azipita ku field kuti akatolere magazi, mwina ngati kuchoka ku Blantyre kukafika ku Nkhotakota akumayuza ndalama zawo, ma allowances yawo. Mabwana okuwafusa akuwauza kuti zimenezozo tilibe nazo ntchito iya, amene asakufuna akhoza osapitako. Tikunena pano even ma promotion akupasana okhaokha. As we talk now, even kunzuzu office kulibeko wankulu, and even nthawi ya ma promotion ikafika akumachita kusina kwambiri ma externals than kuwatenga ma internals amene agwira ntchito, amene ali ndi experience. Even salary imene kuyiona ikumachita kumagawidwa ngati kapena akuatemera ana masikono osaziwika kuti kodi justification ya salary pamene paili pati. Maudindo omwewo anthu akhala maudindo omwewo kwa zaka, and management yakumene kumabwana yakumeneko ndi anthu aukali kwambiri. And izizi zomatenga anthu kumapita ku field osawapasa ma allowance ndiye mboma ilira chakwera ndiye zilimo. Anthu akuzunzika even ku Ministry of Health, even ma department osiyana akapita kumene kujako ku field akumapita pa ngongole, and ndalama aje kuiona ndalama yomvesa chisoni kuti sha abale ine ndine driver monga amene akupangira ngati ku Blantyre Synod. Ma driver akumene ku Blantyre Synod nawonso akuzunzika kopsa, akapita ku field ngati kunzuzu kuchokera ku Blantyre kupita kunzuzu ndi 20,000, 5,000 ati yojera pa 20 po 15 ati ugone. Kodi tuma drive atu akukumana nazo tu, even amboma, even ama organization, even akahaya akuzunzika kopsa. So dafuna ndinene izi kunena kuti ku Malawi Blood Transfusion kuli mavuto opsa, andi ngati simuyang'anirapo inu aboma
and moreover mmayichita underpay, underfunding tinene choncho, ikulandira ndalama zochepa kwambiri as compared ndi zaka zambuyo mmene kunali ma president ena. Paja inu mabwera kuzaba ndiye mungoba pena paliponse, andi iyi ndi bungwe lofunikira kwambiri chifukwa kuchitika ngozi, kufunika kudwala anthu muzipatala amafuna magazi, koma zonsezo kulibeko ndithu. Nkhani yomaliza ndiyomvetsa chisoni yochokera ku South Africa kumene anthu akungofa ku ndende ya Lindera chifukwa cha mchitidwe wa boma la Malawi ochita neglect zinthu. Akuluakulu mukamadya mipunga yanu, mukamavina nyimbo zanu m'maujeni m'misonkhano mwanomu, ndikumalulutira mene mukululutira muja, ndikumanyoza Amalawi kuti ndi anthu osaphunzira, sakutha kumvetsetsa za 500,000. Muzidziwa kunena kuti kunja uko ku South Africa uko anthu akuzunzika kwambiri, kutero kuti kunena pano dzuloli kwamwalira anthu 8 ku ndende imene ya Lindera chifukwa ndi ndende imene yatenga Amalawi ochuluka ndi anthu ena amayiko ena kuzaza mene munyamo mulibemo mpweya wabwino, anthu sakudya, anthu sakupasidwa chisamaliro ndi anthu akungozifera. And yet tili ndi boma limene lili ndi president, limene lili ndi vice, komanso tili ndi ma ambassadors amene anayenera kutengapo mbali kuthandiza anthu pamavuto amene akupita kukakambirana ndi mayiko akumeneko akuluakulu aku South Africa, monga mene amachitira kale maboma ena. Akati akaliona vuto ku Zambia amapita, vuto ku Mozambique amapita, vuto ku Zimbabwe amapita, vuto ku South Africa amapita, anthu ndikumalika lembedwa ntchito after akuluakulu athu atakambirana ndi anthu akumeneko. Koma ayi boma ili lachakwera likungosiyirira zinthu. Ena amwalira mu basi akubwera kunoku pakana basi yo yabwerera ku South Africa. Akuluakulu zimudziwe kunena kuti anthu akuzunzika kopsa, andi mukamanena kuti mufuna mbwerereso pampando, sindikuziwa kuti mukubwera kuti muzatani, chifukwa iniyo ndiye zinthu zakukanikani kopsa afiti inu, agalu inu, zinthu zakukanikani mukufuna mpitirizebe kupha anthu. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Zakukasasire tikutolerabe kwa amene mungafune kuthandiza. Nambala ndi omweja 0manayini awiri Tatsani malonda anu pa machanelo awa 0005. Makosana with Komanso 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.